I'm at it now. Good news to have? Good enough. Found a job. Oh, I'm happy for you, if it's what you want. You know I wouldn't leave by choice. But it's time to draw a curtain over the past few months. Well, ar ddydd Nadolig, eleni, mae ti fi'n dangos rhywun olaf, yr episod olaf o Downton Abbey. Felly mae pawb yn gyffroes. Mae'r cast a'r crew yn gyffroes, a maen nhw'n drist iawn i weld diwedd Downton, fi'n credu. Achos bod e'n rhywun mor arbennig a mor fawr, mae'n credu bod ITV wedi bod bach yn gyfrinachol o ran beth sy'n mynd i ddigwydd. Ond yn ôl bob sôn, un i'n disgwyl, mae yna gariad a cholled, a mae yna hapusrwydd a thorcalon fel sy'n arferol ar gyfer Downton. Fi'n edrych ymlaen i weld, achos mae'n drist iawn hefyd, achos bod e'n rhan mor iconig o hanes Tledi Prydeinig yn dywi, felly fydde'n drist i weld terfyn Downton Abbey. Gyda beth yn eistedd yn y Nadolig.